Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selamat petang diucapkan kepada semua viewers yang ada bersama dengan Memaziah pada petang ini, ya, pada tengah hari ini. Jadi hari ini kita nak sambung, ya, sebab semalam, ya, separuh saja 5 ciri tim yang hebat. Ya, hai. Hai semua. Hai. Hai Fifth Cooking Journal. Norain Yusof dan Ishah Nur. Hai. Terima kasih bersama Memaziah petang ini ataupun drop by. Hai Dia, Mikael. Ya, terima kasih bersama Memaziah. Hai Memaziah sekarang, ya, di IG dan juga di Facebook Biskocis Official HQ. Ya, jadi hari ini Memaziah nak sembang. Ya, sepatutnya jadual Memaziah pukul 2 sampai pukul 3. Ya, jadual. Itu slot untuk Memaziah nak sembang. Ya, tapi Memaziah pilih hari ini adalah tajuk semalam yang tak habis, yang yes, kerana semalam sampai pukul 3 ada slot lain, jadi Memaziah kena berhenti semalam pada ciri yang kedua, ya. Okey, tapi Memaziah hari ini recap sikitlah, ya, ciri-ciri tim yang hebat, ya. Okey, yang pertama yang semalam kita sembang ialah memiliki tujuan yang sama. Jadi yang ini tujuan yang sama, iaitu mempunyai visi dan misi yang sama. Dan visi-misi ini Memaziah recap balik nombor 1 dan nombor 2. Okey. Jadi mesti mempunyai tujuan yang sama, ya. Jadi untuk tujuan yang sama ni, dia mestilah mempunyai visi dan misi yang sama, yang dibina bersama, yang kalau boleh yang, ya, diputuskan bersama misi dan visi ini, supaya semua ahli dalam kumpulan menghayati apakah visi dan misi kumpulan, ya. Okey. So, itu driven by purpose, ya. Itu adalah untuk driven by purpose. Okey, yang kedua, yang hai Adib Sofian. Terima kasih bersama dengan Memaziah. Okey, yang kedua yang semalam yang Memaziah terangkan, bisa sembangkan adalah nilai budaya yang sama, ya, yang setara, yang sama. Jadi
Nilai ini dimulakan dengan amalan. Ya, amalan itu apa yang diamalkan, diamalkan dan amal, dia akan jadi budaya. Jadi kalau kita nak budayakan sesuatu, kita kena structurekan dulu apakah budaya yang kita nak terapkan. Ya, budaya yang positif. So kita rancang apakah tindak-tindakan. Contoh ya, memang saya recap. Contohnya apa yang kita nak, katakanlah budaya yang positif. So kita nak budaya yang positif, so kita bincang bersama-sama apakah tindakan-tindakan yang ataupun aktiviti atau tindakan atau program yang menjurus kepada budaya yang positif. Jadi bila dah kita senaraikan tindakan-tindakan ataupun program ataupun aktiviti untuk menghasilkan satu budaya yang positif yang kita nak, so kita rancang, kemudian kita laksanakan dan dengan konsisten. Ya, dengan konsisten. Kita laksanakan dengan konsisten, laksanakan, amalkan, dia akan jadi budaya. Ya, jadi dia mengambil masa untuk membentuk budaya ni, memang dia mengambil masa sebab budaya adalah cara hidup. Ya, cara hidup. Jadi bila cara hidup, dia memerlukan amalan yang berterusan. Jadi dia kena design, ya, dia kena design. Maknanya kita nak budaya apa? So kita senaraikan budaya apa yang kita nak dan tindakan apa yang menjurus kepada untuk mencapai budaya yang kita kehendaki, dan kita buat setiap hari ataupun buat dengan kerap, ya, dengan kerap. Dia akan jadi budaya, insya-Allah. Okey, dan yang ketiga, okey, kita sambung ini. Patutnya dalam tajuk tu memang saya tulis sambungan, ya, sambungan. Okey, saling apresiasi, saling apresiasi. Thanks for being awesome. Jadi saling apresiasi ini sekarang ini ya sangat beruntung kerana kita mempunyai banyak Telegram, ya, kita boleh guna Telegram, kita boleh guna WhatsApp, ya, kita boleh guna Facebook, kita boleh guna Twitter, kita boleh guna IG, ya, untuk memberi penghargaan, ya, kepada ahli kumpulan, ya, sentiasa memberi penghargaan. Dan apa yang budaya yang boleh kita buat adalah, ya, kita adakan slot untuk apresiasi, ya, adakan slot untuk apresiasi. Jadi itu kita akan bagi apresiasi kepada sesiapalah yang telah memberi sumbangan ataupun walaupun sekecil mana, ya, sumbangan yang Hai Intan Azli, walaupun sumbangan sekecil mana pun kita mesti beri apresiasi. Jadi kadang-kadang katakanlah sale kita satu je untuk hari tu, dan kita bentangkan sale satu saja hari ini. Jadi sebagai dalam ahli kumpulan, walaupun tak mencapai target, ya, okey, tahniah. Jadi at least ada satu sale, ya, tahniah. Itu juga adalah apresiasi. Tak semestinya kita pecah rekod barulah kita beri apresiasi, tidak, ya. Dan boleh juga, ya, kita apresiasi pada diri kita sendiri. Kita syukur, apa yang kita syukur, ya. Macam dalam tim Bisco Cheese, ya, setiap pagi apa yang disyukuri, ya, apa dalam morning booster, ya, morning booster, apa yang disyukuri itu adalah apresiasi untuk diri kita sendiri. Jadi itu adalah akan membentuk tim yang hebat, ya, tim yang hebat. Saling, hai Isma, Ziha, Zira. Terima kasih bersama Mem Azia. Okey. Jadi ini adalah penting, ya. Dan apabila meeting, ya, meeting
Kalau meeting itu, oleh kerana mungkin meeting itu biasanya sejam, ya, 1 jam saja, masa itu sangat pendek, pun ya kena beri apresiasi, terutamanya pada masa tersebut. Apresiasinya adalah untuk yang cemerlang, yang pecah rekod ataupun yang outstanding. Itu masa mesyuarat, sebab masa mesyuarat itu sangat pendek. Jadi kita kena juga bagi apresiasi untuk membentuk tim yang hebat. Ya. Di samping ya kita membuat laporan, membuat laporan tiap-tiap minggu, dalam kumpulan itu kita buat laporan apa sale kita, apa roadblock kita, apa yang akan kita buat dan apa yang kita syukuri. Itu adalah apresiasi, apa yang kita syukuri. Kita tulis itu apa yang kita syukuri yang berkaitan dengan diri sendiri ataupun dalam berkaitan dengan tugas. Okey, jadi ini akan orang yang membaca report tu juga akan rasa gembira. Boleh kongsi apa yang dia syukuri. Kadang-kadang kita tak sedar apa yang kita syukuri. Contohnya, katakanlah bersyukur kerana anak menghadiahkan kek. Okey, anak menghadiahkan kek ataupun syukur anak bersihkan rumah. Bersyukur anak bersihkan rumah. Kadang-kadang kita tidak highlight benda yang dah biasa ini. Biasanya yang biasa ini kita tak syukuri. Tapi sebenarnya itu yang sepatutnya kita syukuri, sebab itu adalah rutin. Rutin yang bukannya senang untuk katakan memberi apresiasi, membuat sesuatu secara rutin. Tapi biasanya kita kalau secara rutin itu kita rasa tak perlu disyukuri, tak perlu diberi apresiasi. Tak perlu diberi apresiasi. Sedangkan itulah yang patutnya kita bagi apresiasi, sebab dia lakukan secara rutin. Bukan senang nak buat rutin. Okey, apa lagi? Untuk saling apresiasi. Jadi untuk apresiasi ni, walaupun tak mencapai target, tapi dia akan memberi memberi kelegaan kepada orang yang tak mencapai target. Hai Nakib, Aiman, hai. Terima kasih bersama Mem Maziah di Facebook ini. Mem Maziah tak tahu siapa yang bersama dengan Mem Maziah ni, sebab dia tak tunjuk. Sorry lah sayang. Siapa yang berada bersama Mem Maziah di Facebook? Sorry. Kalau di Instagram dia tunjuk. Ataupun Mem Maziah tak tahu macam mana nak cari. Okey, tak apa. Okey, jadi kena saling apresiasi, menunjukkan kita menghargai ahli kumpulan. Kita dan ahli kumpulan boleh share apa yang membuatkan dia gembira, dia bahagia, dan semua saling mengucapkan tahniah walaupun sekecil mana, sebab itulah yang mengeratkan satu tim. Kita boleh membentuk tim dengan cara saling apresiasi ni untuk membentuk tim yang hebat. Jadi tim yang bersatu. Sebab saling sokong menyokong antara satu sama lain, dan kita memberikan aura atau energi yang positif. Okey. Jadi kadang-kadang kalau kita mensyukuri apa yang kita ada, katakanlah syukur hari ini bangun dengan sihat. Bangun tak letih, tidur dengan nyenyak dan bangun dengan sihat. Bangun hari ini boleh mengerjakan puasa Ashura, katakan syukur. Jadi boleh puasa Ashura hari ini sebab syukur kerana insya-Allah Allah janjikan akan menghapuskan dosa kita selama setahun yang lepas. Tahun lepas kita baru masuk tahun baru kan. Jadi tahun lepas, beberapa hari yang lepas. Kita sekarang ni berapa? 10 Muharram.
10 Maret, 10 hari baru kita masuk tahun baru. Jadi tahun yang lepas itu Allah janjikan kita dengan menghapuskan dosa-dosa kita pada tahun lepas. Syukur kita dapat berpuasa. Ya, kalau orang sakit tak dapat berpuasa pada hari ini. Ya, orang yang terlupa pun tak dapat berpuasa. Dia bukan tak nak puasa, dia terlupa. Ya, mungkin terlupa, tidak diingatkan bahawa puasa hari ini, dan itu kita kena syukur. Ya, kita syukur kita boleh berpuasa. Jadi kalau kita tak berpuasa, bila kita sedar kita dah tak puasa, kita rasa sangat rugi. Ya, sangat rugi kalau kita tak ingat bahawa hari ini adalah puasa Ashura, adalah hari Ashura. Kalau kita tak berpuasa hari ini, sudah tentu kita akan rasa rugi. Ya, jadi kita syukur. Jadi bila kita tulis ataupun kita share ya dalam Telegram atau syukur hari ini saya insya-Allah akan berpuasa Ashura. Jadi orang lain yang membacanya, nasib baik juga dia bernasib baik. Bersyukur juga dia berpuasa. Jadi kalau tak puasa tahun ini, mungkin tahun depan tanam azam untuk puasa pada hari Ashura. Jadi itu apresiasi pada diri sendiri pun boleh membentuk tim yang hebat. Ya, bukan hanya apresiasi pada orang lain, ya, apresiasi pada diri sendiri. Ya, kita akan rasa yakin pada diri sendiri dan seterusnya akan memberi keyakinan itu kepada aura itu kepada orang lain yang dalam satu kumpulan akan membentuk tim yang hebat. Okey, hai, masih bersama Memazia. Terima kasih. Okey, itu thanks for being awesome. Jadi yang bisa saling mengapresiasi kerja masing-masing, ya. Menyenangkan antara satu sama lain, memberikan semangat untuk terus memberikan yang positif, ya. Itu yang ketiga. Yang keempat, saling bantu membantu, ya, saling sandar menyandar, ya, saling sandar menyandar, saling bantu membantu. Jadi dalam satu tim, ya, kita hendaklah saling satu membantu. Hai Nur Kabira, terima kasih singgah di IG ini, ya, bersama dengan Memazia. Terima kasih. Okey. Jadi hendaklah boleh saling sandar menyandar, ya. Kalau katakan menerima berita yang sedih, ya, kita ucapkan takziah dan kita ucapkan doa, ya, dalam tim atau dalam grup. Sekarang ini tak boleh jumpa kan? Tak boleh jumpa. Kalau dulu kalau ada kematian kita boleh pergi melawat, ya. Kalau terutamanya hari ini kalau hari sakit, ya, hari Ashura ni kalau kita pergi melawat, ya, adalah digalakkan, ya. Kalau hari Ashura ini kita pergi melawat orang sakit, kita pergi melawat orang alim. Tapi sekarang ini kita tidak boleh kerana dalam keadaan PKP. Tapi walaupun bagaimanapun, ya, tidak menghalang kita untuk berhubung melalui video call, ya, melalui Telegram, melalui WhatsApp, ya, dan memberikan kata-kata semangat, ya, memberikan doa, ya. Sebab doa itu kalau kita berikan doa kepada orang, malaikat akan doakan kepada kita. Jadi kita hendaklah sentiasa mendoakan kepada orang. Ya, jadi itu akan kita akan meminjamkan bahu untuk bukannya pergi sandarkan bahu, ya. Itu adalah perumpamaan. Jadi dalam WhatsApp dan Telegram hendaklah, ya, sentiasa memberikan ucapan-ucapan, memberikan semangat, ya. Kalau katakanlah ada saudara ahli kumpulan itu meninggal, ya, terutamanya sekarang ini disebabkan oleh COVID. Macam tiap-tiap hari kita dengar, ya, dalam grup itu ada, sebab kita ada banyak grup kan. Dalam grup itu ada je tiap hari ada yang meninggal. Ya. Jadi bila dalam grup itu ada meninggal, kita hendaklah respon. Kita hendaklah
ucapkan takziah, dan kita hendaklah berikan doa ya kepada keluarga dan juga kepada yang menerima musibah. Okay, talent win games, but teamwork and intelligence win championship. Okay, jadi sebab itulah kita kena bentuk team yang hebat. Ya, sebab kalau talent satu saja akan akan menang game saja. Tetapi kalau team, dia boleh, ya, kalau team and intelligence, dia boleh menang championship, ya, menang championship. Jadi kalau game tu satu je kan, kalau championship tu yang lebih besar. Jadi kita hendaklah membentuk tim yang hebat, ya. Antaranya adalah ciri yang keempat adalah kita boleh sandar menyandar, kita boleh bantu membantu antara satu sama lain. Hai. Terima kasih bersama dengan Memazia, Aida Syahid, ya, Aida Syahid, Arisha, Eli Center Ryan. Terima kasih bersama dengan Memazia. Eliada. Zandra Ryan. Terima kasih bersama Memazia. Okey, jadi itulah kalau nak membentuk tim yang hebat, ya, kita hendaklah sentiasa berada dalam tim, ya, sentiasa wujud dalam tim. Tak boleh senyap sebagai silent reader saja. Sekarang ni sebab PKP lah kan. Sebab PKP ni sudah live, terima call. Hai Insyira Azhan, terima kasih bersama Memazia. Jadi itu adalah yang keempat, iaitu saling boleh sandar menyandar dan juga bantu membantu dalam satu tim. Jadi kalau katakanlah dalam tim ini biasanya tim itu akan membentuk Telegram atau WhatsApp. Ya, biasanya dalam Telegram lah. Dalam Telegram, sebab Telegram dia simpan dalam cloud kan. Kalau dalam WhatsApp itu dia agak berat sikit. Kalau kita hantar image ataupun file-file, kalau dalam Telegram dia okey sikit. Jadi biasanya dalam Telegram, tapi boleh juga dalam WhatsApp. Jadi kalau dalam Telegram atau WhatsApp, kita tak boleh sebagai silent reader. Ya, untuk membentuk tim yang hebat, kita hendaklah keberadaan kita tu ada. Ada keberadaan kita. Wujud. Ya, tak boleh sebagai silent reader saja baca saja. Itu tidak akan membentuk tim yang hebat. Ya. Hai, Assalamualaikum. Eza Rosdi. Terima kasih bersama Memazia. Jadi kita tak boleh sebagai silent reader. Kita kena sentiasa bagi komen, ya. Itu akan, sekarang ini perhubungan silaturahim, ya, bukan macam dulu, ya, kita kunjung-mengunjung antara satu sama lain. Sekarang ini, ya, hubungan yang baik itu adalah kita memberi respon dalam social media ataupun dalam Telegram ataupun dalam WhatsApp. Ya, kita bagi respon itu adalah menunjukkan keberadaan kita. Dan kalau dimaklumkan ada kesusahan, kita respon. Jangan senyap aja silent reader. Hai Rohayu MR. Hai. Terima kasih bersama Memazia. Jadi kita tak boleh sebagai silent reader. Sebab kita mestilah wujudkan silaturahim. Sekarang ini silaturahim sekarang diwujudkan dalam Telegram, WhatsApp ataupun social media. Jadi kita mesti bina silaturahim ini supaya, ya, kita dapat rapat dalam kumpulan, ya,
rapat dalam kumpulan. Kalau kita senyap, tak rapat. Jadi kalau kita dalam sosial media, kita tunjukkan keberadaan kita. Jadi kalau kita dalam kesusahan, kalau dalam kesusahan, jadi orang akan senang untuk menghulurkan bantuan, untuk kita sandarkan, untuk bercerita dan sebagainya dalam satu kumpulan. Jadi ini akan membentuk tim yang hebat sebab dia boleh saling bantu-membantu dan juga saling sandar-menyandar. Okey. So yang kelima adalah konflik secara konstruktif. Of course dalam dalam satu kumpulan kita mempunyai pendapat yang berbeza. Dalam keluarga pun kita mempunyai pendapat yang berbeza. Tetapi tak semestinya kalau kita tidak bersetuju itu, kita tidak tidak bagus. Kalau kita tak setuju, kita hendaklah terangkan kenapa kita tak setuju. Kena bagikan rasional kenapa kita tidak bersetuju. Dan di sini kita hendaklah berkomunikasi ataupun berbincang ataupun membentangkan sesuatu perkara itu dengan secara yang sopan. Menghormati antara satu dengan yang lain. Kita hendaklah lihat dengan matang sesuatu isu itu supaya isu itu tidak menimbulkan konflik yang serius. Jadi of course dalam satu kumpulan itu akan ada konflik. Tidak boleh lari daripada konflik kerana kita mempunyai minda yang berbeza. Persekitaran yang berbeza, kita upbringing kita, kita punya budaya pun berbeza, kita punya sosial ekonomi berbeza, cara kita dibesarkan berbeza, pendapat kita berbeza dan sebagainya, dan ini akan menimbulkan konflik. Tetapi konflik itu hendaklah diselesaikan dengan cara yang baik, dan dilakukan dengan cara yang sopan dan konstruktif. Dilakukan dengan secara sopan dan konstruktif dan jadi sekiranya kita perlu bentangkan pendapat kita hendaklah memberi pendapat dengan adanya data, adanya bukti-bukti, dan kita dapat mempengaruhi orang lain untuk supaya menerima pendapat kita. Supaya menerima pendapat kita, dan kita hendaklah berhujah dengan cara yang sopan dalam kumpulan. Ataupun kalau kita tulis pun dalam dalam Telegram ataupun WhatsApp ataupun dalam media sosial, hai Nawara Animati. Hai, terima kasih bersama Memazia. Okey, jadi sesuatu isu itu hendaklah diselesaikan dengan konstruktif, dan dibentangkan dia dengan sopan, dia dalam kumpulan, dan hendaklah dimulakan dengan niat yang baik, niat yang ingin mendapatkan sesuatu keputusan yang positif, yang terbaik, dan walaupun kalau kita silap, kita kena terima teguran, dan juga kita kena terima keputusan ramai supaya kita dapat selesaikan konflik dengan konstruktif. Jadi pembentangan itu dalam kumpulan itu hendaklah secara sopan, secara sopan dan tidak memaki hamun, tidak mengeluarkan kata-kata kesat, dan kadang-kadang kita juga perlu mengambil kira dialek ataupun negeri. Dia berbeza. Kita juga kena faham budaya seseorang dalam kumpulan kita.
Ya, kalau dari Melaka bagaimana dia bertekun sapa menunjukkan keakrapannya. Kalau Terengganu dia kata natemu. Tu menunjukkan dia akrab. Dia bila jumpa kawan dia, natemu, mana mu pergi? Mana mu pergi selama ni? Natemu. Kalau negeri lain mendengar, sudah tentu dia akan kata itu adalah satu maki hamun. Jadi kalau boleh elakkan, ya, elakkan menggunakan perkataan yang biasa untuk dialek-dialek ataupun negeri masing-masing. Ya, sebab dalam kumpulan itu mungkin daripada negeri-negeri yang berbeza. Jadi negeri yang berbeza kadang-kadang orang tidak tahu. Jadi elakkan daripada menggunakan perkataan-perkataan yang biasa kita guna kepada rakan karib kita. Ya. Hai, lasaknak keder. Hai. Terima kasih bersama dengan Mem Mazia. Jadi itu adalah penting, ya. Menyelesaikan konflik dengan konstruktif. Jadi dan kita hendaklah tidak terlalu sensitif dan hendaklah kita dalam keadaan yang hati terbuka, dalam keadaan yang husnuzon, ya, dan dalam keadaan yang positif, circle yang positif, dan dengan niat yang niat kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, kalau kita hendak selesaikan konflik, terlebih dahulu kita kena niatkan. Nak selesaikan kerana Allah Taala. Kita nak orang ikut apa yang pegangan kita dan sebagainya ataupun cara kita. Kita hendaklah niatkan kita buat itu adalah untuk kebaikan untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi insya-Allah yang terbaik yang akan dapat nanti resultnya adalah yang terbaik. Jadi dalam kumpulan hendaklah sentiasa, ya, bertukar fikiran, ya, bertukar fikiran dan mestilah mengambil kira, ya, perasaan orang lain. Ya, jangan mengeluarkan kata-kata kesat, jangan menyindir, ya, elakkan daripada perkataan yang menyindir dan sentiasalah bersangka baik, ya. Okey, jadi itu adalah 5, ya, ciri tim yang hebat. Ya, 5 ciri yang tim yang hebat di mana yang kita harus amalkan dan jadikan dia budaya. Ya, budaya. Jadi untuk membentuk budaya ni pun, ya, kadang-kadang pakai baju yang warna yang sama. Ya, warna yang sama ataupun baju kumpulan. Ya, baju kumpulan itu menunjukkan keakraban sebagai simbol satu kumpulan dan kita akan rasa patutnya kita rasa megah, ya, rasa megah bangga berada dalam kumpulan. Jadi untuk bangga berada dalam kumpulan, kita dalam ahli kumpulan itu bertanggungjawab untuk membentuk kumpulan itu menjadi kumpulan yang hebat dengan ciri-ciri yang disebut, antara ciri-ciri yang disebutkan tadi. Iaitu yang pertama, Mem Mazia recap sebelum undur diri. Ya, yang pertama adalah mesti mempunyai tujuan yang sama, ya, mesti ada visi misi dan disebarkan ke seluruh kawan dalam kumpulan, disebarkan dan di hati, sentiasa disebut. Okey, hai. Hari ni ciri-ciri tim yang hebat. Terima kasih. Terima kasih mengikuti Mem Mazia. Waalaikumsalam. Ya, ciri-ciri tim yang hebat iaitu berkaitan dengan menjadi ketua juga. Mem Mazia pilih leadership sebab itu yang terlintas dalam fikiran Mem Mazia, yang Mem Mazia rasa perlu dikongsi sebab Mem Mazia ada master dalam kepengetuaan, ya. Mem Mazia buat master dalam leadership, ya. Jadi walaupun tak
tak ada PhD, setakat master saja. Jadi itu perkongsian yang Memaziah ya boleh untuk memanfaat kepada orang lain, kerana sebaik-baik manusia adalah manusia yang memberi manfaat kepada orang lain. Jadi ini aja sajalah yang mampu Memaziah ya kongsikan, yang mampu Memaziah kongsikan. Jadi harap memberi manfaat kepada semua. Jadi hari ini sambungannya sebenarnya semalam ya, sebab Memaziah terangkan memiliki tujuan yang sama, agak panjang, dan juga nilai budaya yang sama, agak panjang semalam. Jadi hanya dua saja ciri semalam. Jadi hari ini Memaziah recap sikit dan juga sambung ya untuk membentuk ciri tim yang hebat. Ya, ada 5 yang Memaziah senaraikan, iaitu satu, memiliki tujuan yang sama, iaitu memiliki visi dan misi yang sama dan disebarkan dan diberi kefahaman kepada semua ahli kumpulan tentang tujuan, visi dan misi ini. Okey, yang kedua tadi adalah nilai yang sama, membentuk nilai yang sama, iaitu nilai budaya yang sama, nilai budaya yang sama, iaitu kita kena bentuk budaya yang kita nak, budaya tim yang kita nak bentuk, kita kena design. Kita kena tentukan apakah nilai yang nak kita pegang bersama, dan kita senaraikan aktiviti-aktiviti ataupun tindakan yang boleh menghasilkan budaya atau nilai yang kita inginkan. Jadi bila kita senaraikan aktiviti atau tindakan atau program, dan kita buat tindakan dan kemudian kita amalkan secara konsisten, dia akan membentuk budaya. Okey. Dan yang ketiga adalah saling apresiasi walaupun sekecil mana sekalipun. Hai Liana, Sukaimi. Hai, terima kasih bagi love. Terima kasih. Okey, jadi saling apresiasi ini, kita bagi apresiasi pada orang, maksudnya kita sekarang ini walaupun tak boleh berjumpa dalam Telegram, dalam WhatsApp ya, kalau orang memberikan syukur hari ini apa yang katakan, okey, syukur hari ini dapat makan masakan mak yang sedap. So yang lain tahniah, walaupun kecil, walaupun itu biasa, memanglah biasa mak masak sedap. Tapi kita mestilah saling apresiasi, memberi penghargaan. Dan jangan lupa memberi penghargaan kepada diri sendiri. Ya, memberi penghargaan kepada diri sendiri. Jangan lupa. Jadi kita hendaklah maklumkan apa yang kita syukuri. Itu adalah apresiasi pada diri sendiri. Selain daripada kita respon kepada kita memberi penghargaan kepada orang lain. Ya. Okey, yang keempat, saling boleh sandar menyandar, bantu membantu. Jadi kita tak bolehlah sebagai silent reader dalam kumpulan. Jangan jadi silent reader. Kerana silent reader ini tidak membantu apa-apa. Ya, tak membantu diri kita, tak membantu orang lain. Sebab bila kita hanya terima saja, kita tidak memberi, jadi itu tidak memberi impak yang besar. Ya. Sebab kalau kita orang tulis tentang kejayaan, kita tengok saja, ya, kita tidak mendoakan kepada orang, okey, tahniah, semoga lebih berjaya. Bila kita doa kepada orang lain, malaikat akan doakan kepada kita, jadi kita dapat manfaatnya. Kalau kita sebagai silent reader, tak ada manfaat pada diri kita, ya. Jadi sekarang ini media sosial, ya, kita kena tahu bagaimana untuk bersosial dalam media sosial. Kita kena beri like, love, kemudian kita kena komen, kita kena share. Sebab bila kita komen, katakanlah kita bagi love, jadi itu maknanya apa tindakan kita itu adalah apa yang kita fikirkan, ya, apa yang terlintas dalam fikiran kita, apa yang kita sebut, apa yang kita buat, apa yang kita, semuanya adalah doa. Jadi kalau itu doa, kita terlintas benda yang baik pada kawan kita, kita kata kita
tick love pada Mem Maziah lah contohnya. Jadi tick love pada Mem Maziah. Jadi itu adalah doa, ya, doa. Tindakan itu adalah doa kasih sayang. Jadi insya-Allah, ya, malaikat akan doakan kepada orang yang positif. Kita positif, jadi kita berikan aura yang positif. Itu adalah doa. Dan sebab apa yang kita fikirkan, apa yang terlintas, apa itu adalah doa. Jadi bila itu adalah doa, kita doa katakanlah terlintas benda yang baik, itu baru terlintas. Belum lagi kita buat tindakan. Jadi kalau terlintas yang baik, so kita kena train otak kita, kita kena doa, ya, supaya kita pukul 3. Nanti Mem Maziah kena berhenti pukul 3. Sebab nanti ada rakan Mem Maziah akan ambil slot pada pukul 3. So, kalau apa yang terlintas itu adalah doa, so kita kena train otak kita supaya jangan ada biawak-biawak. Ataupun jangan ada yang berkata, dalam fikiran kita berkata negatif. Kita kena fokus, ya, fokus dan tumpukan kepada yang positif. Kalau terlintas yang negatif, kita mesti beristighfar cepat-cepat. Ya. Jadi sebab bila kita doa, malaikat akan doakan kita balik. Kita akan mendapat manfaat. Okey, dan yang kelima adalah konflik diselesaikan dengan cara konstruktif, ya, dalam kumpulan. Okey, jadi itu saja untuk hari ini. Insya-Allah jumpa lagi. Sekiranya direzekikan, bismillah, direzekikan oleh Allah panjang umur, murah rezeki, direzekikan masa, dan kita berjumpa lagi. Semoga Mem Maziah dapat memberi perkongsian dan dapat memberikan manfaat kepada orang lain, ya, supaya menjadi manusia yang berguna, ya, dan menjadi amalan, ya, diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, jadi Mem Maziah ucapkan mohon maaf sekiranya ada terkasar bahasa, ya, tersilap bicara, contoh-contoh yang mungkin tidak menyenangkan hati, tingkah laku ataupun tidak sedap mata memandang. Mem Maziah mohon maaf. Yang baik itu datang dari Allah dan yang kurang itu adalah datang daripada Mem Maziah sendiri. Jadi sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan ya, dengarlah jingle Bisco Cheese. Ya, okey, bye.